Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kita di Workshop WSL. Lama kita nggak bikin konten ya, sahabat. Kali ini kita akan bikin konten tentang bagaimana cara memperbaiki saluran air atau bagaimana cara memperbaiki speedboat yang tidak keluar air. Nah, ini pas kebetulan ada unit dari teman, kendalanya sama, airnya tidak lancar, dan dia nanya suruh kesini, suruh perbaiki, bagaimana cara memperbaikinya. Dan juga untuk teman-teman banyak juga tuh yang tanya di komentar, bagaimana Bang, bagaimana caranya kalau airnya tidak keluar, apa yang harus diperbaiki. Nah, ini ada kasusnya sama. Oke, mungkin ini bisa untuk jadi wawasan teman-teman tentang bagaimana cara memperbaiki speedboat 15 PK yang airnya tidak jalan atau airnya keluarnya ngadet, ya semacam itulah. Jadi kita langsung aja ke unit, bagaimana cara memperbaikinya dan apa saja yang harus dicek. Oke, let's go. Oke, kawan-kawan semua, ini dia unitnya, mesin speedboat yang tidak lancar airnya ya. Ini kakinya, ini dia kakinya. Nah, untuk teman-teman semua yang belum paham ya, untuk air sendiri sebenarnya sangat penting ya. Jadi kalau air tidak lancar di speedboat ini, mesin tempel ini, itu banyak kemungkinan nantinya, banyak resiko yang akan terjadi. Pertama, dia pasti overheat. Nah, itu mesin nanti tiba-tiba mati, dan di bagian sini, head nih, di bagian head ini, nah ini nanti sangat panas. Makanya jarak berapa meter dia pasti mati. Jarak berapa meter pasti mati. Nah, kalau udah sering mati, nanti pakaian head ini, ini pakaian head ini cepat jebol. Pakaian head ini cepat jebol. Kalau pakaian head ini jebol, kalau air lancar nanti masuk ke piston. Itu berabe lagi nanti masalahnya. Jadi kalau air tidak lancar, untuk teman-teman usahakan langsung dicek, di servis apa yang bermasalah kalau airnya tidak lancar. Jadi untuk jalur air sendiri, bentar ya, kita ambil. Jadi untuk untuk air sendiri, pertama-tama untuk teman-teman yang belum paham sama sekali ya, ini kita belajar dari nol. Untuk pertama-tama cek bagian saringan ini. Oke, untuk terutama atau yang paling utama, cek dulu bagian saringan ini. Kalau ini sumbat, bisa jadi penyebab air tidak lancar. Nah, jalur air ini naik ke sini. Di atas ini ada beberapa item. Nah, ini kan tertutup nih ya. Kita cari yang dibuka. Oke, di dalam cup ini, bentar. Nah, di dalam cup terdapat beberapa item. Pertama, plat, ini paken, dan ini yang paling penting, ini impeller namanya guys. Nah, kawan-kawan semua, ini impeller fungsinya untuk memutarkan air atau mendorongkan air ke atas ke mesin. Jadi kalau karet ini rusak, blur. Nah, jadi kalau karet ini rusak, sudah dipastikan air tidak bisa naik. Ini. Dan plat ini juga penting. Nih, kalau plat ini cacat, air juga tidak bisa naik. Oke, langsung saja untuk teman-teman semua, biar supaya lebih paham, kita bongkar unit yang ini.
kita buka bagian kipas airnya untuk pembelajaran teman-teman juga, bagaimana cara membongkarnya dan apa saja yang harus diganti. Oke, kita buka dulu baut pengunci housing water pumpnya. Itu menggunakan kunci 10 ya, paling enak menggunakan T10. Kita buka dulu baut 4 yang pengunci housingnya ini. Oke, setelah terbuka kita cek dulu ya besi yang di housing water pumpnya ini apa cacat atau tidak. Kemudian kita buka impellernya. Cungkil menggunakan obeng min ya, obeng min yang tipis. Hati-hati kayunya jangan sampai hilang atau knock dari impellernya. Nah, ini kita pastikan tidak ada cacat ya. Kalau ini cacat juga berpengaruh kepada kipas yang kepada air yang tidak bisa naik. Sorry, blur. Nah, pastikan aman, tidak ada cacat. Aman ya, tidak cacat. Dan pastikan juga kipas impellernya tidak ada yang koyak atau cacat. Jangan lupa untuk pakainya jangan sampai sobek juga platnya. Nah, ini cover oil seal atas, dan ternyata ini ya teman-teman ya, ada juga masalah lain. Cover oil atasnya sudah cacat, sudah penyet sobekan. Kalau udah seperti ini kita wajib ganti ya teman-teman, cover oil atasnya. Ini juga salah satu penyebab air tidak bisa naik. Kalau ini cacat, jadi oli juga bisa tercampur dengan air. Bentar kita ambil perbandingan yang dari. Nah, ini cover oil seal yang baru dengan ini yang cover oil seal yang cacat. Bedanya sangat jauh ya teman-teman, antara yang cacat dan yang baru. Jadi kita langsung saja pasang yang baru. Kita cek juga platnya apakah ada yang cacat. Oke, platnya saya rasa cukup aman, tidak ada yang cacat. Lanjut langsung kita pasang cover oil seal bagian atas. Tekan menggunakan obeng min, hati-hati menekannya ya teman-teman, dan sampai ada yang cacat lagi gara-gara ditekan menggunakan obeng. Kemudian kita pasang plat. Sebelum plat itu di bawahnya ada pakennya dulu ya teman-teman. Jadi paken, plat, paken lagi, baru masuk di paken impellernya. Itu susunan yang benar ya teman-teman.
key ini jangan sampai lupa ya teman-teman, karena key ini atau pinnya adalah penahan dari kipas inverter tersebut. Jadi kalau key-nya tidak dipasang, kipasnya tetap loss, tidak ada yang menahan kipas. Jadi percuma kalau dipasang tidak ada key tersebut. Nah, kita paskan dari lubang key-nya, baru kita dorong ke bawah, paskan ke key dan lubangnya. Untuk key tersebut yang saya pasang ini sudah lumayan cocok ya teman-teman, tapi dari yang punya unit katanya tidak apa, biar saja tidak usah diganti. Sebetulnya tidak masalah sih diganti teman-teman, yang penting masih nahan dari kipas inverternya. Sudah kita tahan, kita putar apakah dia loss atau tidak. Kalau loss itu wajib diganti key tersebut. Kalau masih nahan tidak masalah kalau tidak diganti. Kemudian kita pasang cupnya lagi, kita pasang baut. Nah, untuk teman-teman semua jangan lupa tube water 1. Nah, ini namanya tube water 1. Ini selang transfer antara cup tadi dengan mesin bagian atas, itu selang transfernya. Jadi selang transfer itu juga sangat penting jika mesin memang tidak ada air atau ngandat. Jika selang itu bocor, itu bisa berpengaruh kepada si air tersebut, jadi air tidak bisa keluar. Itu juga bisa dikarenakan tube water satunya ini sudah kropos atau bolong. Biasanya kalau tube water ini sering terkena air asin ya teman-teman, dia jadi sering kropos, cepat sekali kroposnya kalau terkena air asin. Nah, jadi untuk teman-teman jangan lupa tube waternya dicek. Oke, setelah semuanya aman, kita pasang dan listrak. Buka gas ya.